Hello, hello, welcome to Meisum. Aja nana Meisumli rākhami vang chungkha ningshi, matailāk eina congratulations. Nana 96.2% 12 science li score sālaga, Tangkhulnaowui ngachaili top ngasāda leiya, chiwui vang ringphā kachungkha phongshok leiya. Khare sāda nana nawui introduction kala nashi family li khipā mei lei, kha introduce sāmikila, laga mathang mathang ina question akha khani ngahānke. Iwui aming Yanshim Ella Ahaonao hoya. I originally Unghon village wui einana, but I was born and brought up in Guwahati. Iwui avāwui amingna Joyson Ahaonao hoya, and he works in an NGO called World Vision India. My mom is a homemaker. Her name is Ayonton Ahaonao, and I have two siblings. Ishi ameiwui amingna Sharon Ahaonao hoya, and aruirui IGRUA-li, Raebareli-li commercial pilot wui training sāda khaleina. Iwui younger brother wui amingna Mathing Ahaonao hoya, and ala this year class 10 thāda 88 eina pass sā kaji samphanghaida ishi family ringphālāk eina pamda khaleina. Thank you. So nice to know about your family. Nashamei kala nashāpāwuila nana introduce sākhami chiwui vang ningshiya. Aja nana hiyākha mathāda result samkaphangwui vang ithum katonga ringphāi kala maikhayang sāya. Nana nawui lairik kapā discipline kala kathāda prepare sāmei kajila teokha share sāmikila. Iwui regular school days atamliva i tuition la leihaida 3 hours li langmeida self study va masārarmana. But ithumli 2 month wui study break samkaphang atam chili, I tried to maintain at least 13 hours of self study. And chi atungli ishi papānala iwui vang daily routine akha semmi, subject wise, and I followed it. That was my preparation. Kha tuition kathāva, kathā, tuition kathā mavā? Tuition vāya, for the major subjects like physics, chemistry, maths, and bio. Okay. And what's your favorite subject? My favorite subject, i biology va ningchānglāka, but my favorite subject is maths. Okay, okay. Nawui school, na khi school eina 12 thākhui kaji, nawui school wui maramla share sāmikila. I class nursery to class 10 eina tamdava Excel Public School Guwahati li tamkāya, but for 11 and 12, I shifted to Army Public School Narangi. And school chi hadam, it's a very good school, and all the students were very hardworking, which pushed me to work harder myself. And chiwui teachers bing chila very experienced and very skilled, and overall hada experience mathālāk kahaina in that school. Ara na 12 result mathālāk eina unghaira, khi tamvāngai, kala what's your aim in life? Iwui arui tamvākida leida khalei hi, I'm thinking of BSc continue sākhavai vang, taking maths as my honor subject. Laga chiwui vang i arui DU liva online application mikahaina, but further information wui vang arui mangaraida khaleina. And arama BSc chi kupkahai thili, JAM exam chi milaga MSc in some IIT sāvākhavai, aruiva chiwui eina, chiwui aim eina zatda khaleina. Okay, thanks. And nawui inspiration va khipā, share masāmipaira? Iwui vang, iwui biggest inspiration hi ishi avāna, my papa. A hi is a very God-fearing and hardworking person, and awui mirinli a chotchanglāk eina haophok rākahaina, laga ali yanglaga I get motivated and inspired to work harder. Ella, congratulations once again. Nawui khararchan, kala nana chiyākha ningsangda lairik katam, aja hiyākha maikā samkaphang, avāvāwui kahāng nganālaga hithāda Tangkhulnaowui ngachaili result mathāmeikapta ungda khalei ithum katonga ringphāya, kala nana tamvākida khalei chiwui vang saikorana nali all the best chi hāngngaiya. Nana kahāng papam leithukida, mamali akhashi khararchan sāpaira? Can I speak to your mom? Actually, in home, yeah. Yeah. Yeah, I'll. Hello, Ajon. Welcome to Meisum. Hi, Ungmaya. And many, many congratulations, Ajon nalila kala langmeida amei Joyson lila. Aja Ella na hiyākha result khamathā unglaga ithum Tangkhulnaobingwui vang maikala kayākha ngasāda lei, chiwui vang kachungkha ringphāya. Adang Ella na introduce kasāli awui amei Ikraoli pilot training sāda lei da hānga. Ala class 12 li 95, awui chi 95 la, John? 96 la? Awui chi class 10 li na 93% eina kashokna hi. 12 li va kayākha eina do? 12 li awui ya 80% mang haoda. Okay. And then he is doing a pilot training course in Ikrao, one of the best flight school, not only in India, even in Asia. Kala awui apānao mathingla 89% eina pass sāi da hānga class 10. Ella class 10 lila. 88, it is 88%. Okay, 88. Ella awui class 10 la mathālāk eina pass sāi, 95 kazāthai chang. Yeah, 95.4. Yeah. So nawui naongarābing, naongarā katonga hiyākha result mathāda, kala hiyā discipline leida, lairik tamda khalei, kala maikhayā samphangda khalei. Matailāk eina, Achon eina amei naniwuila haklāk kahai responsibility zangleira da phaninga. Chieina, nanina naongarābingli lairik kapā discipline kathāda maintain sāngasak kala kathāmeida sā kajila share sāmilu cho. It's very inspiring. Okay. Rimeithuida Ungmaya nali ningkashi kachungkha phongshokda leiya, hithāda platform samphang khangasakwui vang. Mataimeida Varivarāla ningshi, hithāda shimkhurli hiyākha ringkaphā atam khuirākhamiwui vang. Hānglu chiakha nao khanganaowui maramli hānglu chiakha nao khanganao hiva formula mangavāmana. Ili hānglu chiakha, achacha shiwui ringrok kha amei ini khaniva, nao khanganao hi khipāshi kasakta makhuimana da va mahāngmara, sakta khuisera. Amei ini khanina sāda khalei pānava khi sākhala chiakha naongarābingli discipline, time management, kala Vareli khangachee kaji kathum point hiva matailāk eina haimiya, naobingli tamchitheiya chang. Chieina athang inaongalāvana hāngkahai thāda, ithum ini khani, amei ini khaniva, naongarāna tamkhangai chi tamngasaka. Ini khanina force sālaga katam kaji maleimana, athumna subject khuikhangai athishurda khuingasaka. Naomayara khararana ana chi sāngaiya, pilot training Ikraoli vātamngaiya kaji eina, we agreed, we did, chi sāda leiya. Lanra kachungkha ting pampamma, kathā sāi chilala, amei ini khanina sākapai sālaga, naongarāli support kasā kaji hi ini khaniwui kharinna. Kala inaongalāva aja Ellana hiyākha ringphāda, mathāda samkaphang hila, awui hotkhanāwui manga einana da khuira chang. Mei, avā avā sāda ini khanina ali support khami kajiva leiya. Ina aja nawui platform wui eina hāngkhangai akha pānava, naongarābingna sākhangai kachungkha leiya. Chili avā avā ithumbingna support mathāda makasā tharanli naongarābing hi shine masārarmana, makhorarmana. Chieina nawui platform hi eina hāngkhangai akha pānava, avā avā ithumbing hi naongarābingli athumna sākhangai chili mathālāk eina support kasā kaji hi darkar sāya kaji hāngngaiya. Ajava, avāva hi achākum eina Ranchili transfer sākahaina. Chieina ina thānlaga naongarābing hi pamda khalei kasāna. Da chieina achā avāva leini chiva avāvana mathāmeidala hāngra. Kha naongarābingli ishi shimkhurna tamchikathei akha leiya. Ishina family time, family worship thang kachida kakhuili ishiva matailāk eina khangazek akha lei, khikhala jiakha, no shortcut for success kaji hi ishiva chili rinsit eina atam kachida chi tamchitheiya. Formula mangavāmana, ungmiya. Kha da naobingli leikashi eina tamchithei kaji hi darkar sālāka, chimana. Achon, kachungkha ningshi, amei naniwui mirin khararchan kala langmeida naongarābingna hiyākha matailāk eina aja wortam hili mangā khuida khalei. Lan khalei shimkhur ngasāni si kajiva, ya, athum chi lan leida jipai kha, hithāda naongarābingna lairik katam hili hiyākha lungsānda sāngasakda khalei, kala athumwui mangā kaphā chi theilaga, shimkhur kachungkhawui vang inspiration ngasāya, katamnao naoshinao kachungkhawui vang inspiration ngasāya. Thank you so much, and wishing you and your family all the very best. Ameilila salam kachungkha hāngmilu, Mathinglila, yes, chieina Kikleilila, Sharanlila, Ellalila, congratulations once again, and wishing you all the best. Thank you. Cho, Achon, thank you so much.